Dobry wieczór Państwu, dzień dobry Państwu. A rad Was witam ze mojej izby na Górnym Śląsku w Katowicach. Zawsze muszę zacząć w swoim języku śląskim, teraz już normalnie, inaczej po polsku. Drodzy Państwo, pewnie część z Państwa spotkała się z nami już w piątek, kiedy to z Panią Justyną prowadziliśmy spotkanie bardzo krótkie swoją drogą, spotkanie, które mniej więcej wyglądało tak, że się przywitaliśmy, a następnie nastąpiła taka seria trzasków, pisków, naprawdę takich nieludzkich i musieliśmy przerwać to nasze spotkanie. Ale jak to się mówi, co się odwlecze, to się nie uciecze, taka polska przysłowiowa mądrość. No i dzisiaj się spotykamy, będziemy rozmawiać o literaturze. Muszę przedstawić Państwu naszą gościnię, choć jak podejrzewam, nieprzypadkowe osoby nas oglądają i też wiedzą, kim jest pani Justyna Sobolewska. To znana, lubiana na pewno przeze mnie i przez rzeszę swoich czytelników dziennikarka, krytyczka literacka, którą co tydzień możemy czytać na łamach Polityki. Ja się nazywam Marcin Musiał, tak w ogóle jestem przyjacielem literatury i wszystkiego, co dobre, literackie. Na swoim drugim sprzęcie widzę siebie, widzę panią Justynę, czyli jest dobrze. Będę też patrzył na komentarze, bo chcielibyśmy, żeby Państwo też się włączyli do tej naszej dyskusji, bo to jest takie spotkanie autorskie w warunkach szczególnych, w warunkach, których chyba jakoś bardziej szczegółowo nie muszę opisywać. Jesteśmy pozamykani w domach, ale to nie znaczy, że jesteśmy osobno w takim sensie ścisłym. Możemy się łączyć takimi kanałami. Pani Justyno, zacznijmy sobie od tego pytania, które ja już zadałem ostatnio. Jak się pani czyta w tych trudnych czasach? Bo niby mamy tak chyba teraz troszeczkę więcej czasu, ale nie zawsze jest taka ścisła korelacja między większą ilością czasu, a większą liczbą przeczytanych książek. Tak, to prawda. Bardzo mi miło, że się spotykamy. Znowu jest jakiś pogłos. To jest jakieś przekleństwo. Nie Może mamy to jest ten szczęścia drugi sprzęt u pana, czy jak to jest możliwe? u mnie, w sensie, że Tak. coś nie pasuje. To może spróbujemy Jaki tak, że ja odłączę moje słuchawki. Słychać? Tak, słychać. O, Teraz jest lepiej, teraz tak? jest dobrze. Tak, nie ma tego pogłosu. Bardzo zachęcam do pytań i do w ogóle zaznaczania swojej obecności. To będzie bardzo miło, jak Państwo dadzą znać, że tu są. I o wszystko można pytać, naprawdę o wszystko związane z książkami, nie tylko. Pytanie pierwsze. Książkami, okolicami. Ja jeszcze Pani Justyno I pozwolę sobie okolicami. przerwać króciutko i wspomnieć w ogóle o, że tak powiem, o sobie i o instytucji, która, że tak powiem, nas spotkała, albo inaczej umożliwiła to spotkanie. To jest Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich i pani Aldona Zawałkiewicz z Torunia, która chce w ten sposób właśnie wykonywać swój zawód bibliotekarski i promować czytelnictwo i umożliwiać spotkania z autorami książek, z przyjaciółmi książek, właśnie z takimi jak pani Justyna. Spotykamy się też, mamy taki cel oczywiście poza rozmową samą w sobie o książkach, chcielibyśmy jakoś pomóc pisarzom i pisarkom. Wiedzą być może Państwo o tym, że Unia Literacka to takie stowarzyszenie działające na rzecz pisarek i pisarzy, prowadzi zbiórkę na rzecz właśnie pisarek i pisarzy, żeby im w tych trudnych czasach pomóc. Ja teraz pozwolę sobie wkleić w komentarzu link do tej zbiórki. Jeśli Państwo by zechcieli wesprzeć ją, to bardzo byśmy się cieszyli, że tak powiem, byśmy zakończyli to spotkanie z dobrym uczynkiem, ale rozpocznijmy je. Pani Justyno, jak się czyta? Tak. Już ktoś tutaj zaznaczył, że książek jest strasznie dużo i przydałyby się 2 pandemie albo i kilka do przeczytania, ale to jest tak, że właściwie dosyć trudno się czyta. To nie jest tak, że ja miałam wrażenie, że czas mi się skurczył. Wiem, że na przykład dzisiaj z moim synem rozmawiałam i on też mówił, że w ogóle nie wie, gdzie dni się podziewają. To jest oczywiście, można powiedzieć, stan poetycki, coś się dzieje z dniami.
właśnie, gdzie są te dni, w których żyjemy, bo one gdzieś po prostu uciekają. I trudno jest się skupić tak naprawdę przy lekturze, ponieważ wszyscy są razem. Wiadomo, dzieci chodzą do szkoły przed ekrany. U mnie to wygląda tak, że bez przerwy są jakieś pytania, ile to jest 102 podzielić na 3. Nigdy nie byłam tak biegła w rachunkach jak teraz, To się wbrew własnej woli. Próbując czytać na przykład. Wyobraźcie sobie Państwo, czytanie i nagle trzeba po prostu cały czas wykonywać jakieś rachunki w głowie. A z matematyki ja byłam zawsze bardzo słaba. Także nadrabiam teraz w czasie tej pandemii. Jak to się ma do czytania? Znalazłam takie miejsce, gdzie mi się dobrze czyta, mianowicie rowerek stacjonarny ustawiony na balkonie. Ostatnio czytałam tam książki o podróżach po Polsce i coś było w tym ruchu rowerka z podróżami po Polsce. Skorelowało się to, Szybował że rower. właściwie bardzo dobrze mi się tam czytało. Zresztą jest tak, że ruch na świeżym powietrzu, a jednocześnie nie trzeba patrzeć, gdzie się jedzie, bo się nie jedzie, tylko widzę ciągle ten sam widok. Okazało się, że ten rowerek stacjonarny ma całkiem dobry wpływ na czytanie, ale na przykład to, co mówiłam na początku, że dzień się kurczy. Ja często czytam w nocy, w ogóle pracuję w nocy, ale po takim całym intensywnym dniu wieloosobowym nie mam siły, więc właśnie ten dzień się kończy, noc się zaczyna, najlepszy czas do czytania, a nie mogę czytać, bo usypiam. Więc zauważyłam, że jestem wybredna w książkach i oczywiście najlepszy jest powrót do klasyki, bo tutaj się nie zawiedziemy i można sięgać, też łatwo sięgnąć na własne półki, gdzie są rzeczy, których nie przeczytaliśmy. O, widzę u pana Różewicza na przykład. Czerwone, charakterystyczne z tyłu okładki Wielkim fanem Różewicza. Różewicza. Wielki plus też za to, że pani rozpoznaje, tak? Więc, Czyli znaczy to więc tyle, że rozdzielczość tej transmisji nie jest najgorsza. Różewicza tak, to mam bardzo dużo, to pisarz, poeta śląski, on się sam siebie tak. tak nazywał. Więc nasze biblioteki są prawdziwe. To też za mną, to nie jest żadna tapeta, tylko moja własna. Mogę od razu powiedzieć na przykład, że fioletowa okładka to jest Sándor Márai i dziennik, tylko właśnie u mnie są tomy rozdzielone na różnych półkach. Ale też fioletowy, o właśnie, pan ma błękitne, tak. Ja już Bo mam fioletowy 4 chyba tomy, był. na 5 Tak. jeszcze czekam. Dzisiaj też malutki będzie cytacik Sándora Máraiego. Miło to jest widzieć u kogoś te same książki, które są u siebie, to jest taki Tak. zaczyn wspólnoty. Więc właśnie na własnych półkach można znaleźć rzeczy najlepsze, nieprzeczytane, albo jeszcze ciekawiej kiedyś czytane. Po jakimś czasie czyta się je inaczej. Na przykład czytałam panią Dalloway teraz i w ogóle inaczej ją zrozumiałam. Po pierwsze, to jest taka książka, w której człowiek zanurza się w rytm miasta, Londynu. I oczywiście siedzę tutaj w tym domu i chciałabym się tak zanurzyć w ten tłum londyński, więc to bardzo było poruszające. Z drugiej strony ta bohaterka w sile wieku, zupełnie inaczej ją zrozumiałam teraz, sama już będąc starsza, niż kiedy czytałam to na studiach. A jeszcze zobaczyłam, że na przykład to życie towarzyskie, którego pełno jest w pani Dalloway, bo przecież jej żywiołem były przyjęcia, że ono jest dosyć rozczarowujące tak naprawdę, że to jest właśnie ta podszewka tej książki, że te przyjęcia są dosyć puste. Więc wtedy, kiedy siedzimy w domu, czytamy o tych przyjęciach, że są takie puste, no to właściwie się robi trochę przyjemniej. A poza tym jeszcze okazało się, że pani Dalloway jest literaturą pandemiczną, mianowicie Virginia Woolf chorowała na hiszpankę, jej matka zmarła na hiszpankę, a pani Dalloway nigdy nie doszła do formy po influency. I w ogóle ta influenza nagle w wielu książkach okazuje się, że dopiero teraz rozumiemy, co znaczy to słowo. A przecież właśnie ona zdziesiątkowała i wpłynęła na literaturę światową w początku XX wieku. Także to czytanie moje jest wybredne, wracam do klasyki i szukam rzeczy, które rzeczywiście są smakowite, bo w trudnych warunkach odpadam często od książek, które nie smakują. I myślę, że możemy być w czasach pandemii czytelnikami wybrednymi, czyli wybierać takie rzeczy, które nam będą smakować, bo wcale nie jest łatwiej czytać. No właśnie, no właśnie. Ja też miałem parę takich książek, do których podchodziłem z dużą nadzieją, a je odrzucałem właśnie z tych względów, o których pani wspominała. Dobrze, że powiedziała pani o klasyce, do której wracamy.
bo też wracamy do klasyki tej takiej no, epidemiologicznej, to tak nie najlepsze słowo, ale jakieś, w której się autorzy mierzą z tematem wirusów, pandemii, epidemii. No i mamy cały taki szereg znakomitych autorów, którzy ten temat poruszali, od Defoe do Camusa, ale jest też jeden ciekawy autor, którego ja dzięki pani odkryłem, muszę powiedzieć, bo parę tygodni temu pisała pani o serialu, który na HBO się miał pojawić na podstawie powieści Philippa Rotha i tam tak mimochodem wrzuca pani nazwę Nemezis Philippa Rotha. Taka powieść naprawdę nie jakaś długa, można ją połknąć no tak 2-3 noce i muszę pani powiedzieć, że to jest jedno z no, takich największych dla mnie odkryć. Dobrze, nie jest to Juma Camisa, ale to jest no, taki jeden poziom niżej na tym takim drodze do literackiego Parnasu. Więc ja dziękuję za tą rekomendację. Przy okazji Państwu polecam. Trudno jest tą książkę zdobyć. Chciałem pokazać okładkę, ale coś nie działa. Philip Roth, Nemezis. A z tych takich właśnie pandemicznych książek, co jeszcze mogłaby pani polecić naszym czytelnikom, naszym oglądaczom, słuchaczom? No właśnie, jeszcze wracając do Nemezis, to jest ciekawa rzecz, bo to jest ostatnia książka Philippa Rotha, taka mikropowieść dotycząca epidemii polio tuż po wojnie, którą on sam pamiętał z dzieciństwa i właśnie epidemii zatrzymanej. Ale rzecz dotyczy też takiej rzeczy, która rzadko literatura pandemiczna porusza ją, mianowicie poczucie winy. Ktoś, kto obarcza się winą za to, że zaraził czy spowodował chorobę innych. To jest, myślę, że słabo obecne, bo tego nie ma za bardzo ani u Defoe, ani u Camusa, tylko właśnie jest w tej książce. Myślę, że takie w ogóle poczucie winy, że bardzo ciekawie to Philip Roth w różnych swoich książkach pokazał. Poczucie winy, ale też takie przeczucie, niestety, że będzie źle. To często ma w swoich książkach takie właściwie, no, wzięte po prostu z tragedii greckiej. Dużo takiego niepokoju jest w jego książce. Niepokoju. Ja myślę, że w ogóle tragedia grecka i takie myślenie Greków o losie i przeznaczeniu i o tym właśnie, jak to się toczy, to warto sobie to przypominać, bo no, po prostu myślę, że nasza cywilizacja troszeczkę zapomniała o tym wzorcu. Także Nemezis jak najbardziej, ostatnia książka Philippa Rotha. Jednocześnie właśnie jest też ten serial Spisek przeciwko Ameryce, który też bardzo polecam. Zwłaszcza ostatni odcinek dotyczący wyborów. To naprawdę jest taka pewna przestroga. A z tych innych pandemicznych lektur, to ja się w pierwszych tygodniach rzuciłam właśnie na Camisa, który jest po prostu wspaniałą literaturą. To rzeczywiście niektóre dzieci właśnie wtedy, właśnie w marcu miały jako lekturę, już nie wiem, w 3. klasie liceum chyba, więc dokładnie mogły zrozumieć tę książkę, chociaż, bo my, kiedy ją czytaliśmy w szkole, no to odnosiło się to wszystko tak metaforycznie. Zaraza była metaforyczna, chodziło no tak, o egzystencjalizm. Nauczycieli też takie rozwiązania suflowali. Tymczasem tak dosłownie rozumieć. Dokładnie. Tymczasem Camus wziął tego Defoe i jakby swoją książkę oparł na takiej relacji właśnie z prawdziwej zarazy z XVII wieku, chociaż jak się wczytałam, okazało się, że ten Defoe, który napisał po prostu wstrząsający reportaż uczestniczący z Londynu, objętego właśnie zarazą, dżumą, to że on był wtedy dzieckiem. Czyli znowu jakaś siła literatury, bo on to napisał wiele lat później. A czytamy to, jakby on chodził po tych ulicach zadżumionych, jakby po prostu obserwował też na przykład, jak funkcjonują urzędy, jak funkcjonują instytucje państwowe i miejskie w momencie zarazy. To jest bardzo ciekawe, że tam są takie fragmenty, na przykład, że chleb musi być 24 godziny na dobę dostępny, że nie może być głodu w tej sytuacji. No i oczywiście też były pewne skojarzenia współczesne, mianowicie, że najlepszą metodą jest izolacja. Czyli po prostu się zamyka tych zadżumionych, co prawda wtedy zamykało się ich po prostu, żeby wymarli.
a pod domem stał policjant, który pilnował, żeby nikt z tego domu nie uciekł, a oczywiście oni pozostawiali swoich chorych i przez okna i kominy uciekali z tych zamkniętych, zadumionych domów. Jest tam piękna scena też u Defoe, kiedy się epidemia kończy. Czyli to, o czym wszyscy właśnie trochę, o czym marzymy, o czym myślimy, że wtedy wszyscy wyszli i właśnie i się ściskali i mówili, że to już, że koniec, że możemy wreszcie żyć. No więc właściwie jakoś wydaje mi się, że te lektury pandemiczne są pocieszające w takiej sytuacji, chociaż część osób mówi, że już ma dosyć, żeby już chciało już nie czytać o żadnej pandemii, tylko się oderwać od rzeczywistości, w której żyjemy. Wydaje mi się, że to też jest silne dzisiaj pragnienie czytelnicze. No tak, ja na początku tej pandemii miałem taki moment, że się rzuciłem wprost na te wszystkie książki, które tego tematu dotyczyły. No, już ta moja pasja do tego typu literatury trochę spadła, bo zmęczył się Tak. materiał mój umysłowy, ale jest jeszcze jedna ciekawa książka, bo teraz dużo wydawcy, wiadomo, próbują na tym coś ugrać, no, rozumiemy ich sytuację i zasady rynku. Trafiłem ostatnio też na książkę Józefa Krzyka o 26 plagach. On ją pisał dużo wcześniej. Czasem, no, że tak powiem, twórcy, dziennikarze mają tego nosa i wyłapią ten temat tak jakby mocno wcześniej go antycypując. I to jest też właśnie taka książka właśnie Józefa Krzyka, która no, daje o tyle nadzieję, że pokazuje, że wszystko się kończy, że to nie jest stan ciągły. Tak. Chyba taka No rola literatury, pobudzanie nadziei coraz to tak bardziej gasnących. Pani Justyno, wspomnieliśmy o Dżumie Alberta Camus. Wspaniale, że czytamy znowu tego twórcę, od którego śmierci była w tym roku równa rocznica. To jest taki dodatkowy bodziec, żeby przeczytać go. Ja muszę powiedzieć, że to jest właśnie pierwsza książka, którą ja w swoim dorosłym życiu przeczytałem bez takiego przymusu szkolnego, bo ja generalnie późno zacząłem czytać dla siebie, dla poszerzania swojej wizji świata, ale wydaje mi się, że akurat rozmawiam teraz z osobą, która no, zaczęła trochę wcześniej, niż w 19 roku życia. Chodzi pani chyba z domu, gdzie było mnóstwo książek. Dobrze to sobie wyobrażam? Tak, tak. I właściwie u mnie się czytało głośno i przeniosłam ten zwyczaj do swojego domu, że u nas też się czyta głośno. Wydaje mi się, że właśnie najlepszym sposobem promocji czytania jest czytanie dzieciom głośno. Znaczy, że nie ma lepszego sposobu, żeby zaszczepić literatury jakoś właśnie kolejnym czytelnikom, niż właśnie niech mają ten czas specjalny na czytanie, niech wchodzą w literaturę. Także wielką mi przyjemność sprawia, że kiedy widzę, że moje dzieci, moje starsze dziecko, nastolatek już, właśnie byliśmy na polach mokotowskich, a on nagle wyciągnął książkę. Jak siedzieliśmy na tych polach mokotowskich, a on wyciągnął książkę. I to było ogniem i mieczem, bo bardzo go wciągnął go Sienkiewicz. Bardzo się cieszę, naprawdę patrzyłam na to z wielką radością, bo to nigdy nie jest pewne, czy dzieci będą czytać, czy jest tyle rzeczy, które odciągają od czytania, tyle innych atrakcji i właściwie siedzą w tych wirtualnych światach, ale jednocześnie książka w parku to naprawdę działa, to naprawdę działa. Także u mnie się rzeczywiście czytało, ale czytało się też, tata czytał głośno książki dla dorosłych. To było świetne też, że właśnie z dzieciństwa pamiętałam jakieś fragmenty z Józefa i jego braci Tomasza Manna, książki zupełnie nie dla dzieci. Oczywiście pamiętałam te pikantne kawałki, jak tam Putyfara go kusi właśnie Józefa, bo mi się to oczywiście wiadomo jak to dziecko, mi się to właśnie zapamiętałam. Także bardzo, bardzo ciekawie jest, bardzo dobrze jest wprowadzać nowych czytelników po prostu czytając dzieciom głośno, po prostu nie ma lepszego sposobu. A z tym czytaniem domowym, no to jest oczywiście tak, że pewne książki się czyta wcześniej, czyta się w szkole, ale rozumie się je dopiero w dorosłym życiu na przykład, że są rzeczy, które muszą mieć odpowiedni czas na przeczytanie, a niektóre książki też tracą dużo. Potem wracamy
Nie wiem, na przykład, czy Cortázar mi by dzisiaj tak podziałał jak kiedyś. Nie wiem nawet. Mój syn się ostatnio męczył z Mistrzem Małgorzatą. Dawno nie czytałam. No właśnie jestem ciekawa, czy jest tak, że Mistrz Małgorzata jest na zawsze, czy to jest też lektura bardziej młodzieńcza. Także te momenty wejścia w literaturę są różne, ale oczywiście najlepiej czytać dzieciom swoim w domu, bo wtedy ma się jakoś tak, no, daje się tak, zarzuca się ten haczyk Tak. czytelnika. To jest najlepszy program promocji czytelnictwa, o którym czytelnictwie to my sobie jeszcze powiemy. Proszę powiedzieć, którzy to są ci autorzy, te autorki, którzy największy wpływ na Panią mieli? Co byłaby Pani w stanie tak oddzielić z siebie, co im zawdzięcza? To bardzo trudne pytanie, bo to się zmienia. To nie są rzeczy stałe, prawda? Ktoś ma na nas wpływ w jakimś momencie. No właśnie ostatnio z Anią Dziewit uświadomiłyśmy sobie, jak wielki wpływ na nas miała książka Mała Księżniczka Burnett, taka właśnie lektura dziecięca, dziewczynek. Ona miała gigantyczny wpływ. Rysowałam tą małą księżniczkę i wypowiadałam teatralnie kwestię: pani nie jest dobra i to nie jest dom. Taka kwestia sieroty w jakiejś tam ochronce. No i to była po prostu wielki wpływ na mnie miała ta książka w takim właśnie wyobrażeniu sierocości i czegoś tam jeszcze. Ale oczywiście to był wpływ w pewnym tylko momencie, także wydaje mi się, że ten wpływ książek jest czasowy, że to rzeczywiście na każdym etapie są inne książki dla nas ważne, więc nie można na przykład stworzyć 10 książek najważniejszych w moim życiu. Nie potrafiłabym. Strasznie by to było trudne. Bardzo ważnym autorem zawsze dla mnie był Białoszewski i trochę właśnie rodzinnie, ale też wydaje mi się, że po prostu Rodzinnie, to znaczy? rodzinnie, no bo go poznałam w dzieciństwie i że tak powiem był blisko się przyjaźnił z moją babcią. Zresztą właśnie no wszystko to w filmie Barańskiego, Andrzeja Barańskiego to jest pokazane. Więc ta literatura Białoszewskiego tu towarzyszyła mi zawsze i wydaje mi się, że jestem, no, że on rzeczywiście na mnie niesłychanie wpłynął. Bardziej przez literaturę niż jako człowiek, bo te wspomnienia dziecięce są bardzo zamglone i jest ich niewiele. Natomiast, że to jest tego rodzaju wpływ, który był zawsze i zawsze był mocny i jest dzisiaj. Nawet zostawiliśmy sobie tutaj taką możliwość, że miałam coś przeczytać. Jeżeli nie byłoby żadnych pytań ani uwag od Państwa, to sobie właśnie wybrałam tego Białoszewskiego, bo on jest też bardzo pandemiczny. Bardzo dobry na czas kwarantanny, bo ja mam wrażenie, że on był w tej kwarantannie, zanim wszyscy byliśmy. Po prostu żył sobie na osobności, patrzył na ludzi z góry, wychodził wtedy, kiedy ludzie nie wychodzili z domu, czyli w środku nocy. Chodził po mieście, właśnie lubił chodzić po mieście takim wyludnionym. Także ten Białoszewski na pewno jest autorem, który jakoś mnie ukształtował. Myślę, że też Filip Roth właśnie, którego tu już wspomnieliśmy, jest dla mnie ważny za każdym razem, jak go czytam. Pani też poznała, z tego co pamiętam. Tak, też mi się go udało poznać. Może to tak jest trochę, że ci autorzy, których poznamy od literatury, że oni też przez to, jacy się nam pojawią realnie, to jakoś mocno o nas zahaczają. Chociaż jest też szansa, że stracą. Właśnie, o tym chciałam powiedzieć, że niektórzy autorzy mogą nas rozczarować na żywo, że jednak literatura to jest literatura. Tutaj jeszcze tylko widzę, że ktoś że moja mama była promotorką pracy, bardzo o to miło, przekażę jej pozdrowienia, bardzo miło. I jeszcze jest Mała Księżniczka. Tak, właśnie. Więc myślę, że też właśnie ukształtowało nas, myślę, nie tylko mnie, ale wiele pokoleń, pewien taki kanon literatury dziecięco-młodzieżowej, który był bardzo dobry, dlatego że w PRL-u i później mieliśmy bardzo dobre tłumaczenia i bardzo dobrych autorów dziecięco-młodzieżowych, więc spokojnie potem mogłam polecać moim dzieciom te książki, które sama pamiętałam z własnego dzieciństwa, które czytałam, bo to była świetna literatura, Orzegowska, Niziurski, Nienacki to już mniej, ale właśnie czy ten kanon anglosaski, Edith Nesbit, właśnie Burnett, są takie książki, czy oczywiście Dzieci z Bullerbyn i Muminki. Myślę, że jakbyśmy wyliczali książki, które na nas tak strasznie wpłynęły, to gdzieś trzeba by zacząć od tej literatury dla dzieci. Zresztą słyszałam, że do Muminków wiele osób wróciło teraz, dlatego że jest coś takiego, że kiedy się dzieją rzeczy
trudne, ciężkie, że mamy wrażenie, że nie kontrolujemy świata, że nie kontrolujemy tego, co się dzieje dookoła, nie wiemy do końca, co robić, to często potrzebuje się takiej literatury po prostu jakoś bliskiej sercu, no, a te muminki Bezpieczna są przestrzeń. bardzo. Tak, a poza tym przecież w muminkach pojawia się taka piękna katastrofa i jakieś takie właśnie różne przeczucia. Niektórzy, no właśnie, niektórzy z bohaterów mają przeczucia katastrof. Także to jest trudne pytanie o te najważniejszą literaturę i o najważniejszych pisarzy, ale zawsze jakoś tam człowieka bardzo kształtują te wczesne lektury. No tak, pojawiają się tu powoli pytania, ja przepisuję je z internetu na kartkę, to sobie do nich zaraz wrócimy. Ja zawsze chciałem Panią zapytać o coś takiego, bo ja jestem czytelnikiem polityki no nie chcę powiedzieć od zawsze, bo od 12 lat, czyli odkąd, że tak powiem, to moje dorosłe życie intelektualne się zaczęło i poniekąd mój gust czytelniczy, jeśli chodzi o te takie współcześnie wydawane książki, to ukształtował się dzięki tej gazecie, no i w zasadzie dzięki Pani. Mam tu takie 2 tytuły pod ręką. Postaram, mam nadzieję, że będzie dosyć dobrze widać. To są w zasadzie tytuły z zeszłego roku tylko, które wpłynęły, nie wiem jak, bo to nie sposób to oddzielić siebie, jak dana książka na człowieka wpływa, ale wpłynęły na mnie w stopniu znacznym. Pokazuje, jest tak. to Elias Canetti, Księga przeciwko śmierci. Elias Canetti, którego ja już wcześniej jako germanista oczywiście czytałem w dłuższych formach, ale w tych takich krótszych aforyzmów, rozbudowanych aforyzmów, mini esejów, to nie miałem do czynienia. Jest to książka pokazująca jakąś piękną fiksację autora na temat śmierci i pokonywania. Nie jest to lektura lekka w żadnym wypadku, ale na pewno mogę polecić. A tą książkę znam dzięki właśnie pani redaktor. I druga książka, która jest lżejsza w takim sensie, że można jednorazowo trochę większe dawki jej przyjmować. To jest książka Co robisz na naszej ulicy Czasa Reznikowa. O ile dobrze czytam nazwisko, jestem wielkim fanem poezji. Nie wyobrażam sobie bez niej dnia. Muszę Państwu powiedzieć, że jeden wiersz z takiego Reznikowa spokojnie mi na taką dzienną dawkę literatury wystarczy. To jest pisarz, który został właśnie dzięki tej książce, choć wcześniej się pojawiał oczywiście w antologiach literatury amerykańskiej, między innymi w antologii Piotra Sommera, ale dzięki tej książce został odkryty. A dla mnie został odkryty dzięki pani redaktor. Ale do mojego pytania chciałem przejść, bo ja tu dzisiaj tylko rolę służebną mam. Proszę powiedzieć, pani redaktor, jak to jest pracować w książkach? Czy to nie jest wtedy takie problematyczne, że jednocześnie się pracuje zarobkowo i ma się tą swoją pasję? Czy jedno na drugie nie wpływa właśnie negatywnie? Nie, ja nie oddzielam czytelnika od recenzenta. Zawsze jestem jedną i tą samą osobą, co oczywiście bywa trudne w ten sposób, że recenzje są zawsze subiektywne. No ja nie wyjdę z siebie, nie będę udawać, że to jest absolutnie obiektywne. Mam pewne narzędzia związane z tym, że już długo wykonuję ten zawód, ale zawsze jestem sobą, mam swoje ograniczenia i pewne rzeczy do mnie trafiają, pewne rzeczy są dla mnie ważne, a pewne mniej, więc myślę, że tak to jest i trudno. Myślę, że to szczęście, że mogę pracować z książkami. Nie planowałam tak swojej przyszłości. Raczej właśnie myślałam, co to będzie z tą matmą i z tymi innymi rzeczami, które mi tak średnio wychodziły, a się okazało, że można robić to, co się lubi i to, co jakoś tam wychodzi. Więc to mam wrażenie, że to jest wielkie szczęście, że mogę pracować czytając książki, że te dwie rzeczy się połączyły. Świetnie, że wspomniał Pan o tym Reznikowie, bo to rzeczywiście dla mnie była najważniejsza książka zeszłego roku i po prostu jest to
Tak, właśnie do czytania po prostu jeden wiersz dziennie można sobie przeczytać. Starczy czasu, to może na koniec przeczytamy. Tak, i Piotr Zomer tutaj, który go tak mocno wprowadził, Piotr Zomer, który wprowadził właśnie szkołę nowojorską w latach 90., która w ogóle ukształtowała też Tak, polską poezję. tym Także potężnym pomnictwu też warto śledzić tłumaczenia Piotra Zomera, bo to jest, no właśnie, tłumacz jest często kimś, kto po prostu jest takim trendsetterem i influencerem i kimś, kto potrafi zarazić i wprowadzić jakiegoś pisarza w inny język, bo bez tego oczywiście sam Reznikow by tutaj nie zaistniał, tylko musiał mieć tego wrażliwego tłumacza, który to po prostu napisał na nowo właściwie te jego wiersze. Tak, dlatego ten Piotr Zomer jest taki ważny. Ja tu może jeszcze tylko właśnie jeszcze do tych pytań, że widzę, że wilk stepowy się pojawił. To niesamowite, dlatego że ja właśnie pamiętam, że w 4. klasie liceum, wtedy były te 4 klasy, czytałam Wilka Stepowego, pamiętam, jechałam autobusem, czytałam Wilka Stepowego i czułam się taka dorosła, bo wydawało mi się, że to jest taka powieść po prostu właśnie już dojrzała. Nie wiem, jak dzisiaj by było z powrotem do tego, do Hessego. Natomiast właśnie ten Wilk Stepowy dla mnie, robię tak, reklamę wspaniale. książek. Był dla mnie synonimem dojrzałości, czyli jakby książka była właśnie tym, wiem, że ktoś mi wtedy w tym autobusie zaczepił, mówi, tak, to czytasz taką książkę, dziewczynko dorosłą? Ja byłam, tak, właśnie tak, czytam dorosłą książkę. Także tutaj się pojawił Wilk Stepowy. Jeszcze jest pytanie o literaturę, o Nagrodę Gombrowicza. Chciałam powiedzieć, że zeszły rok był bardzo ciekawy w polskiej literaturze i dużo jest debiutów, dużo jest naprawdę ciekawych książek, i fikcja, i reportaż. Tak samo było jak przy paszportach polityki w tym roku, że mieliśmy bardzo dużo książek do wyboru, bardzo dobrych. Także mogę zapewnić, że poziom wszystkich nagród literackich w tym roku pandemicznym, właśnie gdzie są te kłopoty z wydawaniem książek, gdzie premier jest tak niedużo, ten rok 2019 naprawdę był ciekawy. A, jeszcze jest pytanie o Filipowicza, może zanim zniknie, to jeszcze odpowiem, bo to jest jeden, wracając do pana pytania wcześniejszego, to jest jeden z tych autorów niesłychanie dla mnie ważnych i przeczytałam go pierwszy raz, kiedy byłam za granicą i byłam w Stanach i zamiast czytać amerykańskich pisarzy, znalazłam na Kolumbii w bibliotece całą półkę tego Filipowicza. I po prostu zaczęłam go czytać książkę za książką i coś to było takiego, ja tam byłam dosyć długo, że ten Filipowicz mi się połączył z Polską i po prostu właściwie jakoś tak trochę tęskniłam za Polską, a on mi jeszcze tę Polskę tak podał na talerzu. Wtedy rzeczywiście się nim zachwyciłam i trwa to dalej. Jest to taki autor, którego im więcej się nim zajmuję, tym bardziej jest dla mnie ciekawy. Wręcz teraz jest bardzo ciekawy na dzisiejsze czasy. Wydaje mi się, że różne rzeczy u niego grają ze współczesnością. Nie tylko ten wiersz Niewola, który jest często powielany przy okazji różnych zdarzeń, ale też właśnie jego proza, jego opowiadania, bo jest autor opowiadań. Także to też jest ciekawy przypadek autora, który powrócił, który niewielu jest takich autorów. Ma drugie życie. Swoje centrum kulturalne. Może powiedzmy o nim, bo to jest takie miejsce, wydaje mi się, że jedno z najciekawszych na mapie literackiej Polski. Chodzi konkretnie o Cieszyn, o kawiarnię Kornel i Przyjaciele. Ja jestem świetnie przygotowany. Tym razem nie mam książki, mam torbę z tej kawiarni, która jest chyba wymięta i nieszczególnie atrakcyjnie wygląda, że tak powiem, w obiektywie kamery, ale zupełnie atrakcyjnie wygląda to miejsce w Cieszynie. Kawiarnia kameralna na ulicy bodajże Sejmowej, w której dzieje się oczywiście teraz niewiele, ale w tym normalnym okresie mnóstwo wydarzeń literackich i dzięki temu miejscu Cieszyn, Śląsk Cieszyński zyskał też właśnie drugie życie literackie jako stolica taka, że tak powiem, literacka śląska. Nie boję się teraz tego powiedzieć. Pani też tam wydaje się Kornel i Przyjaciele, pozdrawiamy to miejsce. Można tam zamawiać książki, można wpaść na kawę i bardzo, bardzo wspieram to miejsce i to też jest świadectwo tego właśnie, że duch Kornela
duch Kornela żyje. Ale mam tutaj pytanie na temat wzroku i to jest No właśnie. istotna kwestia, bo większość czytelników można poznać po tym, że noszą okulary. Ja też noszę okulary, mam z szkła, ale tak naprawdę mam -9, więc jednak to czytanie wpływa na wzrok i być może też są u mnie obciążenia też rodzinne, że wszyscy czytali, wszyscy w tych okularach. I mam takie rady od okulisty, jako osoba, która zawsze ma kłopot z tym wzrokiem. Rzeczywiście jest tak, że my cały czas patrzymy w dół i okulista mówi, żeby koniecznie jak pracujemy zdalnie czy czytamy, trzeba patrzeć daleko. Coraz mniej ludzi, coraz mniej dzieci, też to będzie jakby narastało w kolejnych pokoleniach, patrzy daleko. Naszemu wzrokowi jest to bardzo potrzebne, więc trzeba robić sobie codzienne ćwiczenia, patrzenia po pierwsze na zielone, a po drugie daleko, nawet po prostu na szczyty, na dachy. Odwracać wzrok od tej bliskiego czytania. A poza tym jest jeszcze druga rada, bardzo, bardzo łatwa i też i tania, mianowicie trzeba nocą używać witaminy A do oczu. Vitapos to się nazywa, mój okulista mi to poradził, to jest bardzo dobre. W związku z tym na przykład, że ekrany emitują właśnie, promieniują i tak dalej i że nasze oko jest ciągle wysuszone, to ta witamina A Vitapos bardzo tani w aptece bez recepty jest bardzo, bardzo się przydaje i muszę powiedzieć, że ja też, która mam zawsze kłopoty z oczami i przeszłam wszystkie choroby oczu i tak dalej, to teraz jest lepiej dzięki temu, że patrzę daleko i używam witaminy A. Także to mogę poradzić. Ja sobie też zanotowałem tą wskazówkę z witaminą A, bo powiem, że pierwszy raz chyba w moim literackim, czytelniczym życiu zaczynam mieć problemy z widzeniem przez właśnie to częste czytanie po nocach, więc sobie być może taki suplement diety zakupię. Dobrze, drodzy Państwo, proszę w międzyczasie zadawać pytania, my je wplatamy. Są tutaj. już pytania. Jest pytanie dotyczące festiwalu Stolica Języka Polskiego. To jest tak, że my ciągle nie złożyliśmy broni, dlatego że jest to festiwal jednak kameralny dosyć, w sensie, że tam rzeczywiście, że to nie jest impreza masowa, jest to impreza na powietrzu. Myślę, że póki co samorząd, bo to jednak są decyzje samorządów miejskich, u nas nie ma tej decyzji, żeby w jakiejś formie małej mogło się to odbyć, więc być może ten festiwal będzie w jakiejś formie właśnie nie zdalnej, tylko jednak trochę na miejscu, z ograniczeniem gości oczywiście, ale myślę, że być może można to zrobić. Jeszcze nie wiemy, na pewno cały czas śledzimy co się dzieje i obmyślamy. Oczywiście już część autorów jest zaproszona do Szczebrzeszyna, część z nich czeka i wierzy, że będzie, część mówi, no nie ma szans. Także zobaczymy. Myślę, że jak tylko będzie już jakaś pewna informacja, to ją podamy, ale ciągle jeszcze nie tracimy nadziei, bo to jest tak, że to jest festiwal letni, właściwie nie można go trochę przenieść do sieci, bo to jednak nie ma sensu. Ten Szczebrzeszyn tutaj gra główną rolę i to jest też festiwal wakacyjny, tam ludzie po prostu przychodzą, ci, którzy spędzają wakacje w okolicy. Jest też tak, że bardzo wielu z tych ludzi rzeczywiście będzie tam spędzać kameralne wakacje rodzinne w okolicy Szczebrzeszyna i tak będzie. Także ciągle jeszcze liczymy, że w jakiejś formie da się to zrobić w realnej rzeczywistości. Tak, jest grupa tych zapaleńców czytelniczych, którzy właśnie swoje plany urlopowe pod wydarzenia literackie ustawiają. Ja bym też sam do nich należę, więc trzymam kciuki przede wszystkim za poprawę sytuacji, ale też za to, żeby się w jakiejś formie te festiwale odbyły, bo wiadomo, są one dla nas ważne, są ważne dla czytelnictwa. Przejdźmy sobie do tego tematu w sensie takim, w sensie kontekście ostatniego badania, które przeprowadziła Biblioteka Narodowa i podobno skoczyło czytelnictwo w Polsce po załamaniu z ostatnich lat aż do poziomu 37% Polek i Polaków czytających, skoczyło na 39%. Powiało nadzieją?
No to jest tak, że są tacy, którzy mówią, że to jest jednak kwestia pytania, które zadano. Mianowicie, czy nie to, że czy pani przeczytał książkę jakąś w tym roku, ale przeglądał książkę jakąś w tym roku. Więc nie wiem, czy to nie jest jednak kwestia tego pytania, które zakłada, że można tę książkę przeglądać tylko, nie czytać. Więc ja nie jestem przywiązana do tych badań. Tak naprawdę oczywiście bardzo bym się cieszyła, gdyby czytało ludzi więcej. Wydaje mi się, że to trzeba robić swoimi po prostu metodami, takimi na przykład, żeby wychowywać jakoś, starać się wychowywać czytelników, czy zarażać innych czytaniem, rozmawiać o książkach, pisać o książkach. Wielu ludzi robi to i jakby są sercem oddaniu. I to widać we wszystkich też mediach społecznościowych, że ta wspólnota czytających jest całkiem spora. Więc ja bym raczej zostawiła się spotkać z książkami, bo wiadomo, że księgarni jest coraz mniej. Ludzi nie stać na książki i naprawdę sama słyszałam, że w czasie tej pandemii wiele osób do mnie pisało, że już przeczytali wszystko, co mieli w domu, a biblioteki są zamknięte. Także naprawdę wspieranie bibliotek jest najważniejsze po prostu dla narodowego czytelnictwa. I tutaj jest wiele do zrobienia, dlatego że tak jak rozmawiam w rozmaitych bibliotekach, to mimo takiego całego systemu, który jest, to nowości trafia wcale niedużo do tych bibliotek. One się borykają z rozmaitymi kłopotami finansowymi, a teraz może być jeszcze gorzej. Więc naprawdę najważniejsze jest według mnie wspieranie bibliotek, żeby właśnie te rozmowy, przecież w bibliotekach odbywają się rzeczy najrozmaitsze. Jestem właściwie bardzo podniesiona na duchu i imponuje mi to, co spotykam w różnych małych miejscowościach, w bibliotekach. Po prostu jakie niesłychane festiwale, jakie pomysły są tych ludzi z rozmaitych małych miejscowości na promowanie czytelnictwa, na to, żeby sprowadzać autorów, na to, żeby rozmawiać o książkach. Także naprawdę jest duch, wydaje mi się. Znaczy są entuzjaści. Myślę, że wszelka promocja czytania musi się opierać na entuzjastach. Trzeba ich wspierać, trzeba im właśnie wspierać ich przede wszystkim finansowo, żeby mogli realizować swoje szalone pomysły. Na przykład takie właśnie, że biblioteka, która zamienia się w dom kultury, która zajmuje się, nie wiem, zachęca dzieci do rysowania komiksów albo rozmaitych innych rzeczy wokół czytania. I to jest sposób, żeby rzeczywiście, żeby to czytelnictwo rosło i no żeby rzeczywiście miało to sens. No tak. Tylko wiem przy okazji, że biblioteki, jak obserwujemy, że tak powiem, podejście tych lokalnych, nie tylko lokalnych polityków, to są pierwsze docięcia. Tu moje doświadczenie śląskie nie jest zbyt dobre. Czuje się po prostu, że ona jest niedoinwestowana. I księgozbiór, który jest troszeczkę już trąci myszką, po co ja nie mam pretensji do bibliotek, tylko raczej do tych możnowładców lokalnych, którzy dosyć nisko na liście priorytetów stawiają biblioteki. Tak. Spotykamy się dzisiaj właśnie z inicjatywy Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich. Proszę powiedzieć, jakie ma Pani wspomnienia z biblioteką? Czy tylko swoją prywatną, czy też Pani chodziła do tych publicznych? Nie, oczywiście były publiczne, ale one nie zostały w mojej pamięci już teraz w dorosłym życiu właściwie. Są takie biblioteki, bez których nie wyobrażam sobie życia. To jest biblioteka Instytutu Badań Literackich, taka malutka biblioteka w Pałacu Staszica, która jest po prostu cudowna i pomocna i spędziłam tam mnóstwo czasu, potem zgubiłam jakąś książkę i się strasznie wstydziłam, przez ileś lat nie przychodziłam, ale jakoś to załatwiliśmy z tą książką, ale... Tak, ale rzeczywiście jest to biblioteka, która no po prostu jest zarośnięta moimi jakimiś próbami rozmaitymi zajmowania się literaturą. Jeszcze jak mówimy o bibliotekach, no to jeszcze ważnym zjawiskiem są kluby książki. Ja pamiętam, kiedy w ogóle ta inicjatywa powstawała, kiedy Elżbieta Kalinowska z Instytutu Książki zaszczepiała tę ideę klubów książki właśnie w bibliotekach lokalnych i pamiętam, że no właśnie, że to była taka inicjatywa, która natychmiast chwyciła
i bardzo wiele tych klubów książki powstało. Sama byłam uczestniczką kilku takich klubów, ale tak żeśmy się pokłócili, że potem prawie nie rozmawialiśmy z przyjaciółmi, więc u nas to poszło za daleko po prostu. Znaczy te dyskusje o książkach były zbyt żarliwe po prostu. Ale jest też rzecz świetna, dlatego że nie ma lepszego życia książki niż właśnie kłócenie się o nią jakoś i rozmowa. Pamiętam, że kiedy odwiedzałam różne biblioteki, to wiele osób mówiło, że dopiero wtedy zrozumieli przyjemność czytania, bo wydawało im się, że czytają, ale że nie mogą o tym napisać, nie mogą nic powiedzieć, wstydzą się, bo nie są specjalistami. Natomiast kluby książki dały możliwość mówienia każdemu czytelnikowi o swoich odczuciach związanych z książkami i właśnie kłócenia się o te książki. I wiem, że to dla wielu czytelników było bardzo wyzwalające. Pamiętam właśnie takie dyskusje niesłychane po prostu, jak o Witkowskiego, jakiś właśnie niewidomy czytelnik, jakiś chyba to było w Toruniu, w klubie książki, po prostu tak się uparł na tego Witkowskiego, że jest to genialne, chyba chodziło o Lubiewo. Tak go bronił, z takim po prostu żarem, że było to coś wspaniałego. No tak, ja też mam bardzo dobre doświadczenia z klubami książki, choć może nie takimi podbibliotecznymi, tylko jakoś oddolnie organizowanymi. Przy okazji zapraszam na spotkania katowickiego klubu z kawą nad książką. Może uda nam się zaprosić Panią jako autorkę książki. Jest Pani autorką już jednej, znaczy chyba 2 książek, z tego co pamiętam. Książki o czytaniu, którą ja kilka lat temu czytałem, która 2 edycje swoje miała, ale podobno pracuje teraz Pani z Anią Dziewit-Meller nad nową książką, która też chyba ma być o czytaniu. Tak, to jest taki nasz leksykon 100 na 100, znaczy chyba po 50 weźmiemy. To jest rzeczywiście pomysł wydawnictwa Osnowa na podstawie takiej popularnej książki pewnego krytyka anglosaskiego, który napisał swoje 100 książek najważniejszych dla siebie. Więc my to zrobimy taki nasz leksykon 100 najważniejszych książek dla nas. Od razu nie ukrywamy, że jest to obiektywna lista najważniejszych 100 książek, bo to są te 100 książek najważniejszych dla nas. I oczywiście tak subiektywna, bardzo subiektywna. I właściwie każda ta książka jakoś będzie właśnie związana z naszym życiem książkowym i realnym. Więc sama jestem ciekawa, jak to nam wyjdzie. Myślę, że będzie trudno ograniczyć się do tych 100. Jak zaczniemy po prostu domykać listę, bo na razie ta lista jest taka płynna, to po prostu będziemy chyba walczyć każda o swoje 100. A to już jest troszkę za dużo. Więc to jest znowu taka książka, która jest pewnym pretekstem do rozmowy z czytelnikami tak naprawdę, żeby przy okazji naszej listy tych 100 ważnych dla nas książek czytelnicy znajdowali te swoje ważne książki. Albo je znajdowali, albo dzięki tej naszej książce na przykład doczytali coś, wrócili do czegoś sprzed lat. Więc to jest taki leksykon złożony z felietonu właściwie, no bo każdy opis tej książki będzie rodzajem felietonu, który jest też właśnie zachętą do rozmowy. I myślimy z przyjemnością o rozmowach o tej naszej książce właśnie w rozmaitych polskich bibliotekach, które mamy nadzieję odwiedzić, jak już skończymy i wszystko się otworzy, że będzie to świetna okazja właśnie, żeby spotykać się z czytelnikami i patrzeć, jak te nasze 100 książek się łączy z Państwa, z książkami. Z innymi setkami, tak. Tutaj jeszcze patrzę, że było pytanie o innego pisarza, którego warto wznowić. Myślę, że ta lista jest długa. Na pewno warto by wrócić do Stryjkowskiego. To też jest taki genialny pisarz, który nie jest czytany. Słyszałam, że Austeria ma być wznowiona, jakoś na nowo właśnie opracowana, czytana, ale myślę, że jest czas, żeby wrócić na przykład do Stryjkowskiego. Jest taki zapomniany też pisarz Buczkowski. No to jest też wielki autor, kompletnie dzisiaj nieobecny, a taki, który też wydaje mi się, że dzisiaj powinien być bardziej obecny. No jest też taki autor, który zawsze był trochę na marginesie, a jest absolutnym geniuszem, Leo Lipski. Piotruś Leo Lipskiego to jest jedno z arcydzieł po prostu polskiej literatury i zresztą te jego inne opowiadania też. To jest taka twórczość, która się mieści w jednej książce.
I Paryski Instytut Kultury taką książkę kilka lat temu złożył z jego tekstów, ale wydaje mi się, że to jest za mało. Znaczy, że ten Leo Lipski powinien być po prostu no, kanoniczny. No, tak jak wydaje mi się, że na przykład Ginczanka wróciła dzisiaj i jest, tyle jest książek o Ginczance, jako żadnym współczesnym autorze po prostu. Ginczanka ma dziesiątki wersji. Wręcz się okazało, że różne rzeczy z przeszłości można odtworzyć, odnaleźć te zaginione tropy. Tylko jeszcze przy Ginczance jedna rzecz, której się ciągle nie udało odnaleźć, czyli rękopis jej najsłynniejszego wiersza Non omnis moriar, który zaginął. Miał go Przyboś, gdzieś był ten rękopis świadkiem w sprawie chomiczowej. Oskarżeniem był włączony do aktu oskarżenia, natomiast nie ma tego wiersza, nie ma tego rękopisu. Jak to, dlaczego ci ludzie, którzy wiedzieli, że to jest tak ważny tekst, zaprzepaścili go gdzieś, albo gdzieś leży po prostu i w końcu będzie odnaleziony. Także tych autorów do powrotu jest bardzo, bardzo wielu. Ach, jeszcze ktoś pytał, że chciałby czytać szybciej. No to jest tak, że ja nie chodziłam na żaden kurs szybkiego czytania, ale czasem stosuję jakąś taką, znaczy jak się czyta dużo, to rzeczywiście zaczyna się czytać szybciej, ale to wcale nie jest dobre. Są takie książki, których nie można czytać szybciej i wtedy po prostu siedzę nad czymś, myślę, no przecież już powinnam szybciej, to naprawdę, no przecież jestem profesjonalistką, powinnam to szybciej przeczytać, ale są takie książki, które nie pozwalają nam czytać się szybciej i w pewnym sensie to jest dobrze, no, że jednak czytanie szybkie jest czytaniem takim pobieżnym. Wydaje mi się na przykład, że czytanie na książki papierowe i książki i e-booka to też jest zupełnie różne czytanie. Sprawdziłam, że te książki, e-booki bez fizycznej obecności, je się czyta szybciej, ale one słabiej zostają w pamięci. Dlatego, że właśnie nie ma tego przedmiotu, który jakoś tam zahacza z naszym wzrokiem, dotykiem, z innymi zmysłami. Więc te rzeczy, które czytamy w e-bookach, właśnie możemy je czytać szybciej, ale szybciej zapomnimy. Więc dlatego na przykład, jeżeli są jakieś książki, które wydają mi się ważne, to staram się mieć je w papierze, oprócz czytania elektronicznie. Pani Justyno, myślę, że to jest ten moment, kiedy coś sobie poczytamy. Państwo oczywiście mogą w tym czasie jeszcze zadać nam pytanie, bo powoli nasza transmisja się właśnie będzie zbliżać do końca nieuchronnego, bo nam po prostu ją Instagram utnie, ale w międzyczasie mam nadzieję, że pani Justyna już zdradziła, co planuje czytać. A czy to proza będzie, czy wiersz Białoszewskiego, proszę powiedzieć? Wiersze, tylko muszę zapalić światło, bo w międzyczasie zrobiło się ciemno. To może pan zacznie z tym reznikowym. A dobrze, ja przygotowany, bo i światło włączone i reznikow na podorędziu, tylko wiersz nie wybrany, ale to nie żaden problem, bo w zasadzie każdy wiersz Reznikowa to jest jak aforyzm, który można sobie przybrać na daną chwilę. Akurat wybiorę taki, który ostatnio publikowałem na swoim blogu, swoją drogą jeden z moich ulubionych. Czas Reznikow, tłumaczył Piotr Zomer. Kiedym się błąkał, pełen smutnych myśli, spostrzegłem nagle, że jestem w jakimś słonecznym miejscu. Znajomym, a jednak obcym. Co to za miejsce? Spytałem przechodnia. Raj. To ma być raj? Spytałem zaskoczony, bo wokół były samochody i fabryki. Tak, raj, odparł. To słońce, które świeciło kiedyś Adamowi. To wiatr, co jego też owiewał. Czas Reznikow. Polecam. Tak. I teraz Miron Białoszewski. Mówiłam o tym, że są wiersze pandemiczne Białoszewskiego. No na przykład taki. Nie ruszać się stąd, nie jechać nigdzie.
na żadne inne planety. Chyba że one tu. Więc jakby co do czego doszło, udać, że się nie znamy. Klapa. Czy ja muszę wciąż być Polakiem? Czy ja muszę wciąż być człowiekiem? Chwilami zamęt, ledwie dyszę. Jestem tylko ssakiem. Tu wiersz urodzinowy. Nie chcę sprawdzać w rocznicę kogo ani siebie. Sprawdzanie swojej historii na miejscu nie trafia do siebie. Czas, wieczność bezstronna, nie ma nic do rzeczy. W jednym człowieku gubi się wieczność, a między dwoma przez wieki może zahaczyć się ta sama chwila. No właśnie, i to jest wiersz o tym, jak czytamy właśnie, jak przez wieki zahacza się ta sama chwila w czasie lektury. Najlepsze określenie zahaczenia czytelnika. Na przykład czytamy Kochanowskiego, a okazuje się, że to jest właśnie o nas. Że jest zahaczony wiek Tak. w naszym czytaniu. Racja. Także to już chyba wszystko. Tak, tak. To już wszystko. Oddaliśmy tutaj taką małą literacką cześć Białoszewskiemu i też troszeczkę Reznikowowi. Patrzymy jeszcze tutaj sobie na ekran. Prosi o tytuł pani albo pan Mehrer o tytuł